Legislative Advisory Reforms Committee, TTAADC. Ang haino hai koina muchungo, phataro achukjak jotono oro phai manjak phainani hinwi. Chini panda chwng tabukno chengsa sinai. Bisingo phai achuk phainani bagwi jotono. Chwng panda chengmani bwkhak thangnai. TTAADC bai komthengjak sakham naijaknai malkhungno chengsamani pandao jotono hakchal sapa ni phai sokphaijak borom gwnang adong okra chakra ni sak chwlai chwrai jotono khabai khukbai ani hamjakma tei borom yapharo. Tei chini tinini o je malkhungo sakham o chengsamani o program o tei o samungo chwng bai TTAADC bai kwrwngjak tongo LTS Telecom Infrastructure Trust tei Apollo Foundation. Phung kaham, namaskar. Tini je Jotono yang bui, jotono no koyo, kohogo, kisa bisingo phai, aswk phaibaidi. Haino hai ang kobok phinai, special guest wngwi tongbai phai tongmani madam no, haksa ni tongbai aro phai. Haino hai chwng yapharlai phinai chini Abo hai kheno chwng yapharwi thangnai chini joto Mister Biswaketu Debbarma. LTS Telecom Infrastructure Trust. Chwng jotono yaphar thang. Special Projects, Apollo Hospital, CSR, ESD, LTS Telecom Infrastructure Trust ni wngwi chwng bai tini o wngwi tongo Sir Doctor Partho Debbarma, Principal Officer Health, TTAADC. Bubagra, as a moderator of the program. Inauguration of Mobile Medical Unit Services by the Tripura Tribal Areas Development Council, TTAADC, supported by LTS Telecom Infrastructure Trust, and we also have as an implementing partner Apollo Foundation Global Fund. Phataro achukjak, jotono kisa bisingo phai achuk phai. Miss Surekha, lead CSR. I need to mention about them very essentially. You may not know them, which helps you all to keep communicating with each other. They own most of the telecom towers in the country. Oro chwng gana gini nugo je tower tongmani abo kintu jotono borok bai rwjakmani. Additional Chief Executive Officer, Mari PU, Tripura में manjak kwrwng kwrwng jagao thangwi. Aboni yagulo tongo chini North Tripura ni bagwi, chwng jotono yapha khorop lainai, chwng jotono yapha khorop lainai. Chini North आइए, बोलिए आप। डेंगू का भी है, हाँ? Not bad, nice. At least आप लोग डॉक्टर्स लोग भी है, एसी में है, तो आप लोग भी थोड़ा सा कंफर्टेबल रहेगा, वरना इतना गर्मी में मर जाएगा। Are you all happy? First job? अभी तो, अब तो, अब चिंता नहीं है। ठीक है? आप लोग 2 साल तक कष्ट किया ना, हमको भी खराब लगा। देखिए, सबसे पहले हमारे लोगों को हेल्थ का, चिकित्सा का जो भी दरकार है, बिथि का दरकार है, ट्रीटमेंट का दरकार है, अगर ये mobile medical unit गांव में जा सकता है, डिस्ट्रिक्ट में जा सकता है, तो हमारे लोगों को गांव से अगरतला आने में इतना दरकार नहीं पड़ेगा। दूसरा बात है कि अगरतला में आकर पैसा खर्च होता है। अगर हम आप ही के गांव में आकर, हमारा डॉक्टर्स भी यहाँ में है और अपना तिपरासा डॉक्टर्स है, तिपरासा नर्सेस है, अगर आपका बेसिक केयर को हम लोग, हेल्थ केयर को देख सकते हैं, या अगर कोई बीमार है तो उसके पहले हम लोग उसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं, डायग्नोसिस कर सकते हैं, तो ये सुविधा हमारे लोगों के लिए होगा। और मैं सबसे पहले अपोलो ग्रुप को एंड ऑल्टिस ग्रुप को, जिन्होंने सीएसआर के थ्रू ये काम किया है और हमको छः medical mobile units दिया है, उसके अलावा 30 लोगों को नौकरी भी दिया है as corporate social responsibility. मैं उनको thank you बोलना चाहता हूँ। आज से 5 साल पहले, जैसे मैंने पहले कहा, जब मैं पहले बार आया था यहाँ में, मैं सीएसआर के लिए कंपनीज़ के पास गया था। उन्होंने मुझे बोला था कि कैरम बोर्ड ले लो, बैडमिंटन ले लो, वॉलीबॉल ले लो। आज यहाँ में करोड़ करोड़ रुपया का medical mobile unit आया है। इसके बाद डॉक्टर्स लोगों को और नर्सेस लोगों को, ड्राइवर्स लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिला है। तो इससे आप बताइए, देखिए कहाँ हम लोग थे, कहाँ पहुँच गए। ये सब मुमकिन है अगर right people are there to back us like them, and उनके दिल में हमारे लोगों के लिए प्यार है और हम भी अपना साहस नहीं छोड़े और अपने रास्ते में लगे हुए रहें। अगर ये होगा, देन ज़िंदगी में हर चीज़ मुमकिन है, लेकिन अपने ऊपर विश्वास करना चाहिए। ये शेड्यूल वाइज गांव-गांव में जाएगा, डिस्ट्रिक्ट वाइज हमने एलोकेट किया है और सिर्फ फ़ोन में नहीं, शेड्यूल वाइज हम लोग बताएंगे कि हम लोग इस एरिया में जा रहे हैं, यहाँ में medical health camp होगा। सब जोनल के संग, जोनल के संग इनका टाई अप है और ये शेड्यूल वाइज हर डिस्ट्रिक्ट में मैक्सिमम गांव को कवर करने की कोशिश करेगा। हॉस्पिटल में बैठ के, हाँ, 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 महीने में दो बार it will go to every village और सिर्फ बैठ के नहीं रहेगा हॉस्पिटल में, ये on the ground रहेगा। बुबागरा जो पहले से अपोलो का टाई अप मैं आपको बताता हूँ। अपोलो का जो टाई अप हुआ था, उसके बाद स्टेट गवर्नमेंट ने हमको रुपया नहीं दिया। हमने शायद छः-सात बार चिट्ठी लिखा कि आप प्लीज़ रुपया दीजिए, क्योंकि हमको ड्राइवर का, अपोलो को भी रुपया देना है, ड्राइवर का लिए भी रुपया देना है, उनका मतलब कि पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए रुपया देना है। स्टेट गवर्नमेंट ने रुपया नहीं दिया। जब स्टेट गवर्नमेंट रुपया नहीं दिया तो मैंने प्रेमानंद जी से बात किया और प्रेमानंद जी ने through corporate social responsibility, Altius is one of the biggest, Airtel का जो टावर्स आप देखते हैं पूरे इंडिया में, पूरे त्रिपुरा में यही चलाते हैं। Over 2000, 3000 towers only in Tripura itself, North East, across North East itself. तो इन्होंने, हाँ, नॉर्थ ईस्ट में 12,000। तो इन्होंने अपने corporate social responsibility से ये medical mobile unit दिया है और इसमें अपोलो का बहुत बड़ा रोल है। And Premanand ji was the key person to help us in this. And मैं यही बात बोलना चाहता हूँ फिर से अमूल्य, आपके चैनल के थ्रू, आप सबके चैनल के थ्रू, कि एक कंपनी बाहर से आकर हमारे त्रिपुरा के तिपरासा लोगों को हेल्प कर रहा है। और जब मैंने गवर्नमेंट से मांगा था पैसा, एम्बुलेंस चलाने के लिए, अपने पॉकेट के लिए तो पैसा मांग रहे थे। 3 साल तक 1 रुपये नहीं दिए। आज ये लोग अपने प्रॉफिट से corporate social responsibility ये कर रहे हैं। और दूसरे कंपनी जो त्रिपुरा में बैठे हैं, वो लोग अगरतला में कुमार सानू का संगीत का वो रखेंगे, लेकिन उनका पैसा कहाँ से आता है? उनका पैसा तो एडीसी एरिया से आता है, लेकिन एडीसी एरिया में कितना खर्च कर रहे हैं? इसके लिए मैं उनको भी बोलता हूँ कि अपने दिल में, अगर आपके दिल में जगह है, तो हमारे लोगों को, हमारे स्कूल्स में आप हेल्प कीजिए, स्मार्ट क्लासेस कीजिए, स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाइए। ड्रग्स इतना खराबी तरीके से पूरा फैल रहा है। आपने उस दिन देखा होगा कि एक बड़ा लीडर का भाई अरेस्ट हुआ, लेकिन आप ये ड्रग्स किसके पास जा रहा है? हमारे तिपरासा यूथ के पास सबसे ज़्यादा जा रहा है और हमारा भविष्य खराब हो रहा है। तो ये सब चीज़ में corporate social responsibility को राजनीति से बड़ा छोड़कर लोगों का, सोसाइटी का हेल्प करना चाहिए, तभी हमारा स्टेट आगे बढ़ेगा। एडीसी एरिया में ये We are committed here for a very long period. As of now, minimum 3 years we have signed up, so we will continue the service. And beyond that, based on how we are making an impact, we will increase it more. कि क्या आज का youth सुअर बकरी पालेगा? आज का यंगस्टर जो 30 लोगों को नौकरी मिला है, उनको क्या हम पूरा ज़िंदगी गांव में ऐसे ही रहने दें? ये उनको भी एक समझ आना चाहिए कि एक कंपनी ने इतना किया है, and we are very happy and we are grateful for their help towards us. Bubagra, ek reaction chahiye. Rwbikha ji. Tei bo chini EM, Minister Brishaketu Debbarma. Tei bo chini Additional CEO Doctor Partho, PO Health. Tei bo chini doctor rokno hambai, tei bo bwskango achuk tongnai joto ani takhuk tei bukhuk songno paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo. Tini chwng mobile medical unit inauguration khailaimani chini LTS Foundation, Apollo Foundation ni wngwi, chwngno je borok CSR ni bisingtwi chubamani bagwi borokno belai belai khe hambai ma yapharo. Tamni khe chwng 2022 ni simi mobile medical unit oroni o launch khaikha. Boni pore chwng chini kwbangma rang puisani kebengmungni bisingo chwng bathaklaima paikha. Phiyaba chini Maharaj ni saktharmung bai bo haini hai salaiwi boroni CSR fund rok bai tini chwngno help khainani bagwi kwtal khe haini hai chwng chalok khainani bagwi yapri sephikha. Hingkhe Apollo Foundation tei nini LTS Telecom borokno belai khe appreciate ma khaiwi je chini hai Tripura hai location no phaiwi chwngno omo hai samung kaham tang phaimani bagwi. Tini omono possible, Maharaj kwrwi hingkhe to omo possible wnglak khamung je borok bai communicate khaiwi, kok salaiwi omo hai kaisa program kaham tobomani. Omo Maharaj wngwi no possible wngo. Mobile medical unit ni benefit chwng haste gwnangwi no mamani chwng nukha. Almost 10,000 ni above borokno medical check up khairokha. Haste o kwbangma lukurok chini, especially bikhra tongnairok nijini sak hamni kisphano knowledge kwrwi. Borok check up khaijaknani, BP check khainani, blood test khainani omo hairokni kuno knowledge kwrwi. Borokno kami kami o chini mobile medical unit twlangwi thangwi check up khaikha. Kwbangma no borok awareness bo wngkha je chwng omo hai sak ham tongnani, sak kaham tongnani bagwi je health check up bwswk important omo borok bo sai mankha. Hwnkhe tabuk haste gwnangwi no belai demand, nirokni o mobile medical unit tabuk chalo wngliya de, choleliya de, chini oro health camp khaidi, omo hai kwbangma demand wngo. Hwnkhe chwng tabuk omono pura ADC amchaio omo roaming khai tongnai hai se. Chini staff rok tongnai, doctor tongnai, nurses tongnai aro jaga. Borokno daily daily check up khainani bagwi chwng program schedule khainai. Je location no check up khaijaknai tini boni advance notification nogwi roi rwnai je amchaini lukurok sai manai jana. Hingke omo belai uddog kaham, belai saktharmung kaham, chini Honorable EM no bo haino omo samungno saktharmani bagwi hambai ma yaphar thai tani hingke boni bo saktharmung tongmani bagwino tini omo hai program launch khai mankha. Hingke ang joto hasteni lukurokno o benefit nanani bagwi chini zonal level o tongnairokno chini leader rokno communicate khaibaidi jate o mobile medical unit ni benefit nai manai jak. Hingke aswk no chwng jotono hambai khulumkha. Belai kheno hambai sir no chwngno nangkukmani kok sawi kha bwcharimani bagwi.